Y den otro informe, obviamente, Minister Paul Croes tabatin un reunion importante cu señor Tuyo Werleman, unda cu nan a papia riba diferente situacion y a la vez e mandatario a gradici señor Werleman pa tur añanan cu el a dedica na muchanan special di Aruba. E sala di Cocolishi tabata yena cu amor pa asina brinda esaki di sorpresa na nan director. Asina e porta a habri por a mira expresion mesora di señor Tuyo Werleman. Awe oficialmente, gobierno ta organisa un despedida cu un ambiente festivo pa señor Tuyo Werleman. Señor Tuyo Werleman no ta un desconoci den arena social, specificamente pa personanan cu limitacion den sociedad, cu, by the way, ta 8 mil. Tin 8 mil persona aki na Aruba, rond 8 mil persona cu tin un of otro limitacion, discapacidad, y pa tal motibo, awe mi kier ta na su lugar, pa nos duna un reconocimento, pa nos duna un agradecimento pa tur su esfuerso, tur su guia, tur su entusiasmo y tambe siguramente su pasion cu el a dedica den e sector aki. Tuyo Werleman, conoci como un persona cu semper a sali na defensa di esnan cu ta mas vulnerabel, cu limitacion den sociedad. Hopi biaha kisas tambe a vocifera su opinion di un forma cu kisas nos mes no ta di acuerdo, pero manera m'a bisa mas trempan y mainta, el a haci'e na bienestar di sector di persona cu limitacion. Señor Tuyo Werleman ta hopi contento y na momento cu el a drenta, su emocion a bay te na halto. Esaki ta un soño y e soño aki ta basa mas tanto riba e teoria di Maslow, esun cu conoce. Caminda di tur tin derecho, derecho di trabou, derecho di un personalidad, derecho di tin un perfil, derecho di ta un trahador, derecho di tin un cas, derecho di tin un pareha. Y nos, mi mes bisa cu despues di casi 25 aña, nos tin un pareha bibando hunto na Jaburibari, pa hopi aña y cu limitacion, y nan ta bibando manera tur pareha, cu un problemanan, pero cada biaha e amor ta resalta y ta tey. Y esey ta un palabra cu mi ta bisa cu e amor pa bo trabou y amor pa bo hendenan. Na momento cu bo tin esey, anto pone esey bo dilanti, bo ta logra haci bo hendenan cu bo ta traha pe feliz. No tin material, no tin placa pa paga algo cu bo ta haci na momento pa yega na un felicidad di un persona cu ta limita. E limitacion no ta bisa pa e parti intelectual, pero ta limita den su chance nan den comunidad pa por ta exitoso. Sin embargo, hopi biaha portanan ta sera y ta dificil pa e trabou pa e personanan aki cu ta hopi fiel na nan trabou. Esaki ta un mentalidad cu e comunidad mester por cambia. Hopi biaha rondeando cupo di trabou, pubra habri porta, hopi camina. Ami mes, cu neti ta esey den Special Olympics, camina hopi limitacion pa nos hendenan por ta parti di deporte grandi na Aruba, y tambe parti di participacion y tambe parti di comision cu ta duna financia pa deporte, cu ta bisa no, no por haci cu menos, nos por haci cu mas. Pa ATV Canal G5, ami ta Rebecca Santos do Nascimento. E emocion den sala tabata mixto, tanto pa señor Tuyo y tambe pa su famia, pero tambe pa clientenan cu el a dedica asina hopi aña na nan. Na final, Minister Paul Croes a haci entrega di un regalo special y ta gradici señor Tuyo Werleman pa su dedicacion y amor pa e trabou cu el a eherce pa hopi aña. Asina mes.